Abasubati abange ase amatuko a bwango iga nigo banyarire koba bagwesokia na gokora meremo ende yonsi erio kwenyorera eng'eria yabo ya kera rituko chingaki obogima bogendererete gokong'a ime y'ense yaito ya Kenya. Omoriki oito Innocent Onyango korwa ase ekaunti ya Nairobi natarerete omosubati oyomo oyio okoonia emesie na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Rituko ria rero nigo twatarire ase estate ya Pipeline, erio korigereria abanto baito nki bagenderete gokora, erio kwenyorera omogati bwe kera rituko, na insa chinde kwerigeria chibesa nonya nechi'ogoakana enyomba na gokinia egesaku ki'omogusii ase chinsemo chie chitown. Korwa iga iga ase estate ya Pipeline, ninche Innocent Onyango, rituko ria rero ngochinde gokwana nabaoni b'emesie aiga ase bagochia gotoa omogano obo ng'aki bagokora ebiasara biabo kera rituko. Ase amarieta nkorokwa Everine Ombuna. Ebiashara ebi bia emesi nachagete ten years ago, biankonyire goakana enyomba, gosomia omwana, na koragera. Egokora narenge chikampani, ngacha ngatiga ngachora bono koonia emesi. Eng'eria okonyora korwa ase emesi eye ng'aki ere, na ng'aki okorora ebiasara ebire. Nkonyora ande chibesa echi chikong'isana goakana enyomba na gosomia omwana na koragera, ebiashara ebi mbuya bire. Aya naye omosubati okoonia emesi iga iga, insa chinde ng'a okwegereti konacha emesi, gochecha emesi, eye na egasi insa chinde abanto bande barase goteba neye abasacha. Obokong'u nabwo bwagerete nkamanya gochonga emesi eye, erinde nyore chibesa ng'ee kimeria amahitaji ane. Egeka keng'ana ng'aki kwairete, erio okanyara koba gokomanya gochonga emesi. Nairete engaki entambe nare gocha ekero ngocha kogora omosi, natebia oria okoonia ong'e omoyio nachonga mpaka nkanyora namanyire gochonga. Rero ndoche gogendete kobanga emesi yago, erio onyare koba gogochaka rituko. Estoki ya kera rituko ogochaka nero ng'aki eng'ana. Igaa bono ekobwatia, engaki nere ororo ebiasara bire buya, buna bono embura egotwa, Biashara tibiiyo ase engencho y'embura, bono tokobutora emesie emeke kulingana ne eweather. Emesie eye ng'aki mokoyenyora korwa gusii mpaka yaika aa gose chinsemo chinde chi'ense? Abanto mbaroo bagotoretera igo bono ogwaka esimi gwateba kwaretera. Ki oranyare koba gogotebia omogusii okorigerereti igoro y'egasi buna eye igo ogokora? na komosegeta insa chinde ng'a ekero achire ase omochie omonene, tari lasima abeke esuti, gose eboyi buya achie korigia egasi y'okorikwa ase chiofisi. Onde bwensi oria okorigia egasi tari topagwa egasi buna eye ya ogochonga emesi intwe twachorete gochonga, egasi ende yonsi nebwate chibesa, ekobwatia buna ogotumia chibesa. Erieta riane nkorokwa Stanley Ondicho, seito iga aria Keumbu. Ebiasara ebi bia emesi narabikorire emiaka ikomi na etato, nabo ndoche ng'a ebiasara ebi mbuya bikong'ira, lakini bono ebigocha biareta obokong'u challenge chiaye bigocha biareta ekero kia embura, ntori konyora kende, onye twasoka iga twanyora ng'a naende ndo ntoonia, abanto bateba ng'a obokendu mbore. Kwabikorire emiaka ikomi na etato, Erio nario gwachete Nairobi gose konya kwarabeire Nairobi agokora egasi ende? Konya narabeire igoro nararikirwe korwa mechie y'abanto iga, narigetwe mechie omochie bwa omonyene. Nabo nagakorire egasi tingoakanwa mosara, naende gwatebigwa besa nchiyo, obokirie chimambia minyoka ogachia okame eng'ombe ogachia okore ki, gwakumia amang'ana kabira ki aya. Gose bono nginche ase ebiasara ebi bia emesi inche nonye onde taiyo ogontura, inche ngwetura nenda yane ase nenda yane yantoma gocha. Omogaka, ebiasara ebi biao buna ogendete kobikora iga, amaya nare kwanyare koba gokonyora korwa ase ebiasara ebi? Tebia ng'a omogusia amaya aria kwanyare koba gokonyora korwa ase ebiasara ebi ogendete gokora. Amaya nare ng'a ebiasara ebi biane, nkogera bire abana bane basoma, koragera bare, Ngoaka naende enyomba ere ente narobia. Gose buna oroche enyomba ere gesara naroro lakini ngoaka naende, nkonyara ande. Ekero nanya gosiekerwa nyomba, iga ebiasara ebi nebiya nase gotebia omogusii onde bwensi ase are, aye nabo tokobwatana tokore egasi, egasi mbuya ere. Nkagerete ng'a abanto mbare gwasomirie egasi eye. Ee nasomirie abanto goetania abamura ang'e ishirini iga gochia igoro. Naende nabo bagocha bakora egasi, bande bakora ng'a yabakong'eire bacha bagenda. Naende baira bakonywa baria naende bagaria ase bachire bagenda egasi ekero naende yabakong'era naende bairana gocha ase emesi. Bono emesi nigo ere emiya nkobakonyire. Ekemeria eke ki'emesi, amatuko amange okonyora akere ase ensemo yaito ya Gusii. Emesi emo okonyora iga iga Nairobi, yonsi pi ngusii ekorwa gose nkorwa ere ase chinse chinde. Naende mono intwe emesi yaito ngusii tokorusia, ntwanya korusia emesi korwa nse chinde kong'ao. Tomanye twegerete ng'a ekemeria eke giaito ngusii gekorwa. Rituko riaye ng'aki rigochaka, estoki ng'aki okorigia, estoki ye chibesa ere enga insa chinde ogochakera, na ekero ogosieka ebiasara magoroba okonyora ne chibesa ere enga gose kwarosire. Estoki tori korigia besa nyinge, egento ekero onyore egurubaro buna eye mbwata, nere ogochia erakore chibesa chinyinge okogora chiribu chiribu isano. Emesie nabo ogochaka nonya chiringi elifu moja, ochake ebiasara ebi binya gotira gochia igoro binya gotira gochia igoro, mpaka ase ogoika ng'a bono gwakonya ng'a nagwo konya kwagendereire. Ekero buna ekero kia omogaso buna engaki ekero erusa abana bare nabo bakorosia nonya chiribu ibere, eh, abana basoera nyomba abanto ba baragera. Engaki ya obokendu chibesa ere ngokorosia. Aya nonya nabo chi chindi ngogotebia ekero obwate ngaki obokendu bong'ana, ekero kia embura nero ekero kia obokendu mbore. Buna bono ekero embura egotwa nabo buna bono igoro nabo nachete na siringi mia tano nyomba. Okomenya etaoni nigo gokwerwa gokora kende gionsi, togochora gasi ng'a egasi eye nengiya na esuti otagete obeke. Okomenya etaoni gokora kende gionsi keria kwanyora gocha gegokoa ebesa, kora egasi ende yonsi gocha onyore ebesa. Buna bono oroche omosingo tari ng'a esuti nkabegete ngokora kwerende, nabo ngosoka iga nyore eng'eria yane nsoe na nyomba. Chikabira chinyinge nchire okonyora chitamanyeti chitanareti koria emesii. Gose abanto bonsi banchire koria emesia. Chikabira chinyinge nachi bono rwase kwansa buna nene bono chikabira chinyinge nachi chitagete komanya omosie naende nachi chikare koria mono sana. Kuringana buna nkoona inche nonya buna abo chikabira nachi chikoria mono. Ero mbamaeti mono ekero banyoria gwansa mono bagenderera koria bono bang'a torete toretere toretere. Gose ase Italia, anene mono okonyora abanto bakobutorerwa omosie buna oyo iga, bachaka koririoka. Bachaka koyuatia, lakini Nairobi aa iga ere tofauti, mokoyochecha mwabeka ase ekaratasi mwa abanto bamagochaka koria. Ee gekogera Nairobi aa tokobutora monto mosiga, nonya bono onye batache bagatokania ng'a amasakara aya twagatumire, naro twagatumire twabeka ime twabapaka pakeria iga twababekera na ikomi na ishirini, ikomi ishirini, twanyora bakorire ki? Bairire. Bono bamate banchete ng'a ekerero, egekoro bono mbatagete Nairobi omanyete ne etown, ee bono. Semia abasaa abake bare gusii ase okobamanyia ng'a ng'aki bakomenya naende bachaete egasi buna eye y'okoonia emesi. Bono nabate ng'a bache bono naende begere bache kabisa onye mbamaete bache iga mbaegerie ng'a bagochonga omosie na gotareria abanto ase buna bagotara iga goeta goeta chistriti, bakonya banyorire eng'eria yabo barabwo bagendereire gochia motwe, kobua goisaransa isiko bosa, ee. Mwanche omorigererie rituko ria rero nigo natarire ase estate ya Pipeline, namaene buna naumeranire nomongwana oyo na omosubati oyo, ase banyare koba bagotoeresa ng'aki bakoboka kera rituko na kwerigeria omogati obo ase etaoni eye ya Nairobi. Barabwo nigo bachorire ekebago gi'okoonia emesi, erio banyare koba bakwenyorera ebitoki bi'ogokinia eamate yabo, na nene mono konyara koba bagoakana enyomba iga iga ase omochie o Nairobi. Omwancho omorigereria ntogenderere tokoba tokoretera onsi pi aria akonyara koba gagokorekana ase chinsemo ao ao chia Nairobi iga iga, naende mono ntobe togokwanera omogano omonene bw'omogusii buna agendete komenya isiko iga iga. Eye negetaseni kiao gia television bwanchete gia Ndizi TV, amarieta ane n'Innocent Onyango.